Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama ulun Cahya Elvani. Ulun dari Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia. Ulun dari kampus STKIP PGRI Banjarmasin. Di sini ulun handak umpat berkisah mendongeng bahasa Banjar dari cerita rakyat Kalimantan Selatan. Nah, di sini ulun handak membawakan kisahnya, yang kisahnya itu judulnya Asal Mula Pulau Kambang. Jadi, asal mulanya Pulau Kambang itu terbentuknya tuh lantaran Pulau Kambang tuh ada bangkai-bangkai urang-urang Inggris kaytu tuh nah, kapalnya yang karam setelah dihancurakan atau dihantam lawan Datu Punjung tadi. Datu Punjung tadi tuh seorang patih yang sangat sakti di kerajaan Kuin tadi. Nah, Datu Punjung tadi tuh menghancurakan pang, menghantam kapal urang-urang Inggris tadi bubuhannya, karena mereka itu kayak tetap bersikeras kaytu tuh nah, bekeras kepala, handak banar menetap lawan menguasai kerajaan Kuin tadi. Karena mereka tuh sudah berjanji kalau anu handak tulak kaytu nah, handak pergi jauh jika tidak bisa memenuhi persyaratannya tadi tuh yang diajukan oleh Datu Punjung. Nah, persyaratan tadi tuh disuruh membelah kayu ulin yang besar, yang ganal, tanpa alat. Tapi karena mereka kada kawa menyepakati atau bubuhan urang Inggris tadi tuh nah melanggar persepakatan tadi, geram kalo si Datu Punjung tadi, ya sarik. Nah, Datu Punjung dengan kesaktiannya, lawan kesaktiannya tadi menghantam, menghancurakan kapal bubuhan Inggris tadi, sehingganya kapalnya ditenggalamakan. Nah, semua penumpang di situ kada ada nang selamat, semuanya ikut tanggalam. Lambat laun kan di situ banyak kalo kayak kayu-kayu, kayak ranting-ranting menyangkut kalo di kayak bangkai-bangkai kapalnya itu. Nah, jadi kayak si membentuk sebuah pulau kaytu tuh nah. Setelah bertahun-tahun, ukuran pulaunya tuh semakin beganal kaytu tuh nah. Lalu jua batumbuhan kayak tumbuh-tumbuhan kaytu di atasnya, di atas kapal bangkai-bangkainya tadi itu. Lalu kenapa dinamakan Pulau Kambang? Nah, kisahnya tuh dahulu tuh urang-urang tuh besinggahan, misalnya mendatangi atau kayak mengganang perjuangan bubuhan urang Inggris kaytu tuh nah, Tionghoa dengan menaburkan bunga di atas kapalnya. Jadi banyak kalo yang datang besinggahan kaytu tuh nah, menabur bunga, sehingga disebut Pulau Kambang kaytu tuh nah. Terus kenapa di sana dah disambat Pulau Kambang tuh banyak warik-warik? Nah, kisahnya tuh kayak ini pulang. Dahulu tuh ada putri raja, inya tuh kayak bekawin kaytu tuh nah lawan pangeran raja. Nah, lawas kalo sudah kawin tuh betahun-tahun kada bisi anak kaytu tuh kan. Nah, ngaran handak bisi anak kaytu kan, apa haja dibuatnya kalo supaya bisa bisi anak tuh kisahnya. Jadi ada seorang peramal kalo datang ke kerajaannya pangeran raja tadi, menyaranakan putri raja tadi nah disuruh bermandian atau mandi di Pulau Kambang kaytu tuh nah. Nah, lalu si putri raja tadi keesokan harinya mandi ai, bemandian lawan dikawani bubuhan putri di situ di Pulau Kambang, bemandian kisahnya. Nah, setelah si putri raja tadi nya bemandian lo, salang beberapa bulan nih, putri raja ni dihabarakan batianan lawan jua melahirakan kaytu tuh nah seorang anak. Jadi sangat senang, gembira kaytu tuh nah. Seorang pangeran raja ni bahagia banar pangeran sidin tuh. Jadi pangeran raja ni menyuruh kaytu tuh nah, mengutus dua pengawalnya suruh menjagai Pulau Kambang lawan membawai dua warik kaytu tuh nah untuk menjagai jar. Setelah itu lo, di beberapa tahun lawas banar kaytu, si dua pengawal tadi kada tahu kemana, kadada behabar, kadada bulik kaytu tuh nah. Nah, hilang kah atau kemana kah dua pengawal tadi, kadada bulik ke kerajaan pulang kaytu. Karena itu, si dua warik tadi bediam ai inya di Pulau Kambang, kada tahunya bulik, ngarannya binatang, hewan, kada tahunya bebulik pulang kemana jar. Nah, dua warik tadi tuh laki bini lo, inya itu beranak pinak kayak kembang biak kaytu tuh nah. Jadinya bebanyak kalo warik-warik di Pulau Kambang. Nah, di situ disebutakan jua Pulau Kambang banyak warik-wariknya. Jadi awal mulanya itu kisahnya di situ kaytu nah, banyak warik-wariknya. Mungkin itu haja kisah yang ulun tahu dari asal mulanya Pula Kambang. Apabila ada kesalahan dari ulun, ulun minta maaf yang sebesar-besarnya. Di sini ulun memenuhi tugas mata kuliah Ibu Novia Winda, M.Pd., selaku dosen pengampu pengantar sastra Banjar. Ulun akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.